Chin Connection a thlir ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuni April ni 1, 2025, tlawngkai ni hnih zan lam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang an phuan mi pawl tla cu Paletwa khuapi ah inn hnih a kang. Myanmar ih linghninnak ruangah mi 2395 tlun an thi. Palpuah bom ruangah mi 11 an thi. Ramdang ihsin Delhi Airport ih luh a him hrih lo. America Christian pawlkom pawl in Myanmar ram ah sizung ong tum. Malaysia rapthlak tukin meisa a kang ti pawl an si. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisak dingin kan lo sawm. Paletwa khuapi ah inn hnih a kang. Chin ramkulh Paletwa khuapi Myuma veng sungah ni 31 March, 2025, zanlam nai 7 tluk hrawngah hramlak meisa kangmi ruangah tualsung mipi umnak inn pahnih khal a kang tel, tiah hmunram um tualsung mipi lam cun an sim. Chin ramkulh Paletwa khuapi sung ih um tualsung mi pakhat cun hi meisa kangnak hi RC biakinn lamah a si. Hramlak meisa kangmi ihsin a peh vivo mi a si. Tualsung mipi pawl thawn ṭangrual in meisa kangmi kan mit thei ruangah inn hnih lawng a kang man. Inn kangmi pahnih sungah hin anmah inn neitu pawl cu an um lo. Beunak hawl ih ral an tlan laifang a si. Hi meisa kangmi cu zanlam nai 8 ah kan mit thei. A liamcia March ni 9 sun khalah daithlannak ruangah Paletwa peng sung ih um Aute Mawa khua ih tualsung mipi umnak inn paruk khal a rak kang zo, tiah Chin ramkulh Paletwa khuapi ih um tualsung mi pakhat in a sim. Chin ramkulh Paletwa le Sami khuapi tla cu Arakan Army, AA ralkap pawl in ralhrang kawngsil kut sungin an rak la thei ih ukhruainak khal an fehpi. Ralhrang kawngsil um nawn lonak Paletwa peng sung ih tualsung mipi pawl cu tuihsun ni tiang rori beunak hawl ih raltlantu an um rero lai ih hrekkhat cu Chin ramkulh Hakha khuapi, India ram, Mizoram kulh le Myanmar ram sung ih a him deuhnak lamah beunak hawl in ral an tlan a si, tiah hmunram um tualsung mipi pawl in an sim. Myanmar ih linghninnak ruangah mi 2395 tlun an thi. Mandalay le Sagaing ramṭhen ihsin a thokmi linghninnak ruangah tualsung mipi minung 2395 tlun an thi zo ih minung ting 80 tlun in harsatnak an tong, tiah National Unity Government, NUG, minung nunnak ruat ih bomnak le kiangkap harsatnak ruang ih bomnak petu committee lam cun April ni 1 sun ah thusuahnak an tuah. National Unity Government, NUG, lam cun March ni 28 zinglam ihsin a thokmi linghninnak ruangah Myanmar ram sung ih tualsung mipi minung ting 8562,555 pawl cun poihruakin bomnak an ṭul. Sagaing le Mandalay lamzinpi phihnak, lilawn le lamzin siatmi pawl ruangah ei in phurhluh thei lonak, cep hmanmi petrol le a dang thilri man kainak, ralhrang kawngsil pawl in lawng le ei in phur mawṭaw nasa tuk ih an ceknak le lamzin an khamnak ruangah harsatnak tongtu pawl in ei in an ngah thei nawn lo ih tualsung mipi pawl in nasa tukin harsatnak an tong. Cuih tlunah Mandalay le Sagaing ramṭhen pengpi hrekkhat ih linghninnak ruangah leihnuai ihsin nasa tukin tidai suahnak, tikhur ihsin tidai a suah thei nawn lonak le tidai a ṭhat nawn lo ruangah tualsung mipi pawl in tithiang in ding an nei nawn lo ih Sagaing ramṭhen sung ih um mipi pawl in tidai thianghlim lomi an in ruangah sungdok nat khal an ngah thluh. Kilhimnak lam khalah Sagaing le Paku ramṭhen sungah runsuah hnaṭuantu pawl cu ralhrang ukhruainak hnuai ih pawlkom hnen ih siannak dil hmaisa a ṭul ruangah le a tak ram ih runsuak hnaṭuan an pek duh lo ruangah linghninnak ruang ih harsatnak tongtu pawl in bomnak an ngah thei lo. Linghninnak a suah hnuah Mandalay ramṭhen sung ih um pengpi hrekkhat pawl ah ralhrang kawngsil pawl in duhtawk ih ralthuampi an kah ruangah runsuak hnaṭuantu pawl khal in an duh vekin hna an ṭuan thei lo, tiah NUG lam cun an thusuahmi sungah an tarlang. Palpuah bom ruangah mi 11 an thi. Yakhai ramkulh thla thum sungah ralhrang kawngsil pawl ih kamtami palpuah bom ruangah mawhnak nei lo tualsung mipi minung 11 an thi ih minung 41 pawl in hriamhma an ngah, tiah hmunram um ṭuanvo neitu lam cun April ni 1 sun ah an sim. Kua peng sungah beunak hawl ih raltlantu pawl hrang bomnak petu sung ih ṭuanvo neitu Ku Su Lui cun a liamcia January ni 1 ihsin March ni 31 tiangah ralhrang kawngsil pawl in a puak theimi bom an tanhrimmi le palpuah bom ruangah tuvekin tualsung mipi mithi le hriamhma ngahtu an umnak a si. March thla sungah tualsungmi pakhat thi in minung 20 tlun pawl in hriamhma an ngah vekin February thla sungah tualsung mipi minung pariat thi in minung 19 in hriamhma an ngah. Cuvekin January thla sungah tualsung mipi minung pahnih an thi ih minung pahnih in hriamhma an ngah. Nunnak liamtu sungin a tam sawn pawl cu ralhrang kawngsil pawl ih palpuah bom an phummi a puak kuai ruangah a si. Yakhai ramkulh sungah palpuah bom thawn pehpar aw in hmuhtonnak a neitu pawl in theihkaunak lam an simi a takram ih hmalaknak an neih hnu lawngah tualsung mipi pawl kan him thei ding. Tualsung mipi pawl in ei in kan ngah theinak dingah tlangpar ah rua le thing hau in zanching le hmehhang kan hawl ṭheu. Ralhrang kawngsil pawl in khuitawk ah palpuah bom an phum ti kan thei lo. Kannih tualsung mipi pawl in ei in kan ngah theinak dingah hramlak ih ei in kan hawl a ṭul fawn si. Ralhrang kawngsil pawl cun tualsung mipi pawl ih umtlannak le kan ei in hawlnak hmunram pawl cu thliar dang cuang loin duhtawk ih palpuah bom an kam ruangah harsatnak kan tong. Hramlak ih ei in kan hawl lo a si ahcun kannih tualsung mipi pawl in nitin ih harsatnak ton le ei in neih lo ding lawng a tang. Palpuah bom lak sungin kan him theinak dingah theihkaunak lam in simtu ding khal kan ṭul zet a si, tiah Arakan cithlah Kua peng sungah beunak hawl ih raltlantu pawl hrang bomnak petu sungih ṭuanvo neitu pakhat a simi Ku Su Lui in a sim. Ramdang ihsin Delhi Airport ih luh a him hrih lo. Myanmar rammi le sa pawl hrang America, Australia, Canada le ramdang ihsin India, Delhi Airport ih luh a him hrih lo, tiah a takram ih tuartu pawl in an sim. Delhi Airport an thlen hnu ah nasa zetin an cek, an phone le thil dang khal an zohsak thluh ih fehlanter loin an ratnak hmunram ah an kirter sal. India palik lam cun Mizoram kulh kan tlawng ding nan ti nain Mizoram in Myanmar ah nan lan ringring ṭheu. Cuvek cu a ngah nawn lo tiin an ratnak ram ah an kirter thluh sal men. Kan pa hin ca famkim a nei ih Delhi Airport khalah ca zaten a tuah thluh nain rei zet an khum hnu ah America ram ah an kuat kir sal ih kan hnenah a ra thleng zo, tiah America ram ih umtu pakhat cun a tarlang. Kum upa deuh cu siammi an nei nain a tam sawn cu an ratnak ram ah an kirter sal. Hi vek hi ziangtik tiang an fehpi ding ti cu theih a si lo. Hi thu ah America ram ih umtu pakhat cun keimah ka pa khal a liamcia zarhte ni March ni 29 ah Chicago in Delhi lamah a zam. Delhi Airport ih an kirter cih ruangah March ni 31 ah damten Chicago a ra thleng sal. Chicago ihsin Delhi Airport a thlen hnu nai 5 sung an khum. A hman laimi a phone an laksak ih nasa zetin an cek hnu ah cat lo rori in thu an sut. Cu hnu ah Chicago lam ih a fehmi vanzam thawn a rang lam in an kirter cih sal. US citizen a si ko nain Myanmar rammi le sa an khummi le an kirtermi an tam tuk thlang. Ka pa khal Delhi immigration pawl ih an khum lai ah US state dang ihsin a ra thlengmi Myanmar rammi midang khal nasa tukin thu an sut ih an khum ve. Ka pa thawn vanzam a to tlangtu Zotung pa khal ka pa thawn amai umnak ah an kirter cih sal. Ka pa thusuhnak an tuah ih an kirter salnak a san bik tla cu Myanmar ram mipi pawl hi kan lo zum thei nawn lo. Delhi ah nan ra tlung ko nain Myanmar ram ah nan lan thluh ringring. Delhi tiang lawng ka ra tlung nan ti hmanah Myanmar ram ah nan tlung ringring. Curuangah kan lo zum thei nawn lo rori a si, tiah an sim. Delhi vanzam ṭumnak ih an khummi Myanmar rammi midang khal anmah le umnak state ah kuat ding ih a hngaktu minung tampi an um lai. Curuangah thuhla dang a um sal lo ahcun zohman tlung hrih lo dingah duhsaknak thawn kan lo sim duh. Ramdang ihsin Delhi lam ih ra tlung tumtu kan theihmi a um khal a si len in rak simsak dingah zaangfah dilngennak kan lo nei duh a si, tiah ramdang ih um Van Lian Ceu cun amai social media cahmai parah a tarlang. America Christian pawlkom in Myanmar ram ah sizung ong tum. Myanmar ram ih linghninnak hmunram pawl ah America ram ih sibawi le nurse lam ih theihkaunak a neitu Christian Samaritan Purse pawlkom pawl an thlah ih operation tuahnak room pahnih, caan karlak sizung pakhat an tuah tum thu hmin langsar Christian Thuthang ṭha simtu Billy Graham ih fapa Franklin Graham cun March ni 31 ah amai social Facebook cahmai parah a ngan. Anih cun Tuidim hmun ih linghninnak hmunram ah tuamhlawm awknak sizung pakhat kan sak ding ih cumi ah damlo operation tuahnak room pahnih, damlo retnak ding room, sipeknak clinic room, hriamhma biasia ngahtu pawl tuamhlawmnak room khal a tel ding ih cuih tuamhlawm awknak hmunpi pawl ahcun America ram ih sibawi, nurse, runsuah hnaṭuantu pawlkom, tidai lam ih theihkauhnak a neitu runsuak hnaṭuantu telin minung 80 ihsin 130 karlak telnak Samaritan Purse pawlkom cun Myanmar ram sungah a lak ih bomnak pe dingin an suak zo. Tuamhlawm awknak sizung ih hman dingmi thilri, poihruak ih hman ṭulmi pawl khal vanzam thawn kan kuat ci ding a si, tiah Christian Thuthang ṭha simtu Billy Graham ih fapa Franklin Graham in a sim. Pathian Thuthang ṭha simtu Franklin Graham ih hohami Christian Samaritan Purse pawlkom tla cu Myanmar rammi le sa pawl thawn kum 30 sung hnaṭuan tlangtu pawlkom an si. America ram Christian Samaritan Purse pawlkom cun Myanmar ram sung ih linghninnak tuartu zovek an si hmanah biaknak, vunzawng bangawk lonak le party tivek thleidang loin bangran in kan bawm ding a si, tiah Franklin Graham in a sim. Malaysia rapthlak tukin meisa a kang. Malaysia ram sungah gas pipeline a kuai a si ding ti an zummi meisa kangnak cu rapthlak tukin a suak. Meisa alh le a khu khal van boruak ah nasa tukin a lang. Hi thil thlen dan tla cu April ni 1 zing lamah Subang ih um Putra Heights hmunram ah rapthlak tukin meisa kangmi a si. Hi meisa kangnak kiangkap ih um tualsung mipi umnak inn tampi khal a kang tel, tiah hmunram um meiphal hnaṭuantu pawl cun an sim. Meiphal hnaṭuantu sungih ṭuanvo neitu pakhat cun hi meisa kangnak kiangkap ih um tualsung mipi pawl khal poihruak in hmun dangah kan ṭhawnter thluh zo. Hi gas pipeline a kangmi hi nazi tor le seng sung a kang. Hmunram ih um meiphal hnaṭuantu pawlkom pawl cun meiphal mawtaw 10, hnaṭuantu minung 80 pawl thawn meisa kangmi mit thei dingin nasa tukin kan zuam. Meisa kangnak kiangkap lamzin pawl cu a cozah ṭuanvo neitu pawl in lamzin an phit ṭheh. Tu tiangah hmunram um tualsung mipi minung zianghmuah runsuah an ṭul ih hmun himnak lamah minung zianghmuah ṭhawn an ṭul hrih timi cu a cekci in kan thei fiang hrih lo. Petronas yinan le gas company lam cun meisa kangnak a suahnak hmunram ih um pipeline le gas suahnak pawl cu kan phit thluh zo a si, tiah an sim. Hi meisa kangnak ruangah tualsung mipi minung zianghmuah in hriamhma an ngah ih minung zianghmuah an thi timi cu kan thei fiang lo nain April ni 1 zing lamah cun a kiangkap ih um biakinn pakhat ah meisa kanghma tuartu le hriamhma dang ngahtu pawl cu meikhu lakah ṭuanvo neitu pawl in an tuamhlawm rero a si. Hi hriamhma ngahtu sungah minung panga pawl cu an hriamhma a biasiat tuk ruangah Sadan sizungah an phur ih an tuamhlawm cih. Kannih meiphal hnaṭuantu pawl cun meisa kangnak le a kiangkap ih mipi pawl cu netai thusuahnak tuah dingmi ngaicang dingah theihternak kan pe ih poihruak ih ṭhawn awk a ṭul pangah timtuah cia ih um thluh dingah theihternak kan nei a si, tiin meiphal hnaṭuantu sungih ṭuanvo neitu pakhat in a sim. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm theimi a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate parah kan lungawi. Ya, saya rasa pipeline gas. Saya rasa pipeline gas ni. Saya duduk Putra Heights, Putra Heights, Putra Residence. Oh, makin menjadi, guys. Makin menjadi. Saya tak tahulah nak cakap apa. ये पुतरा है, बांध पुतरा है।